Jõu kõikidele! Mina olen Brigitte Susanne Hunt ja sa vaatad minu blogi TV3 Plays. Kui ma olen sulle tuttava Power Hit Radios, siis mul on selle üle suurim hea meel, aga sina, kes sa mind üldse ei tunne, siis arutasin oma perekonna sõprade sõbrannadega, millised oleks 15 fakt minu kohta, mida sa mitte kunagi varem ei teadnud. Esimene fakt, ma olin koolis füüsikas täiesti võimetu, ma lõpetasin 3-ga, aga vastupidiselt näiteks keemia on minu jaoks väga lihtne ja loogiline. Keemia sain ma 5 ja põhikooli lõpus valisin just teha keemia eksamit ning you guessed it, ma sain sellega 5. Teine fakt. Aastaaegadest minu kõige vähem lemmik aastaaeg on suvi, sest mul on räige õietolmu ja heinaallergia, nii et terve suve ja ka pool kevadet jooksevad mu silmad vett ja ma aevastan nagu hullumeelne. Ma olen aevastanud maksimaalselt järjest 8 korda. Ma ei ole loomulik blond. Ma värvin oma juuri juba alates sellest, kui ma olen 11-aastane. No! God, please, no! No! Te teate küll, et meester ja naister on erinevad erogeensed piirkonnad. Minu anti-erogeenne piirkond, mida mitte keegi, mitte kunagi, under any circumstance katsuda ei tohi, on minu naba. Ma lähen hulluks, see on rõve, ei. Ma söön pigem putukaid ja vihmaosse, aga ära katsu mu naba mitte kunagi. Inimestega suhtlemisel ma kardan kõige rohkem seda, et äkki mu suu haiseb. Ma alati hoian selle jaoks kaas endale nätsu ja kui kellelegi teisel, minu kõrval suu haiseb, teate küll. Me kindlasti teame kõik vähemalt ühte inimest, kes peaks minema hambaarsti juurde. See on mu suurim hirm, et äkki selle mina. Seda halba harjumust teab ainult minu küünetehnik. Ma ei näri kõiki oma küüsi, aga mu halb harjumus on see, et kui ma olen närviline, siis ma närin oma pöideküünt ja see on alati hästi pisikene ja lühikene sellepärast. Sorry kõik Poweri kuulajad, ma tean, et see Liina Gomezi lugu Wolves jõudis Poweri aasta edetabelisse, aga mulle pole mitte kunagi meeldinud mitte ükski see Liina Gomezi lugu ja ma ei saa aru, kes teda fännavad. Miks? Kui ma käin peol, üks jook, mida ära mitte kunagi Brigitte Susanne Hundile too, on gin toonik. Ma vihkan seda, see on rõve, see on mõru. Ma ei saa aru, kellele gin toonik maitseb ja miks? Nii paljudele teist maitseb gin toonik. Te ei tea, kuidas oma elu elada. Ma ei ole toiduga, mitte kunagi pirtsakas, aga on üks puuvili, mida ma ei söö ja selleks on viinamarjad ja mul on oma teooria. Kuna mu ema ütles, et ta raseduse ajal sõi väga palju viinamarju, siis minul on viinamarjad alati olnud vastumeelsed ja kui mu sõbrannad või keegi tuleb mulle külla, toob viinamarju kaasa, siis minu jaoks, sorry, kui need jäävad järgi, need lõpetavad prügikastis. Kuna ma viinamarju ei söö, siis tekib kohe küsimus, kas ma veini joon. Vahel joon, kui ma tahan olla nagu fancy, vähe kaloreid, tervislik mingi piirini, siis tegelikult mulle vein ei maitse. Ainus alkoholne jook, mis mulle maitseb, on viin jõhvika mahlaga. Esimene kord, kui ma käisin klubis, ma olin 14 ja ma käisin nimeta baaris ja te küsite, kuidas mu dokumenti ei küsitud, siis ma rääkisin terve aeg oma sõbrannaga inglise keeles ja me teeskasime, et me oleme turistid. Tervitused Ketterile. 14 oli ka see vanus, kui ma esimest korda suudlesin. Kellega? Oma klassiväega, sest et mul oli üks poiss, kes mulle meeldis seal samal sünnipäeval ja ma ei julgenud temaga suudelda ja siis ma läksin klassiväega WC-se, et ta õpetaks, kuidas suudlema peab, kuna ma ei tahtnud failida. Ma arvan, ma polnud ennast kunagi nii rumalana tundnud, kui umbes 2 aastat tagasi, kui ma sain aru, et kohalik tuimestus tähendab, et sinna kohta tehakse tuimestus, kus sind opereerima hakatakse. Mina arvasin, et kohalik tuimestus tähendab, et seda tuimestus tehakse koha peal ja ülejäänud tuimestused tehakse siis kuskil mujal. Ma olen elus ühe korra löönud parem sirge. Sorry, mu esimene peika. Ma ikka veel kahetsen seda, sest vägivald ei ole lahendus. Ma õppisin ülikoolis ajakirjandust, seda te kõik juba teate, aga esimene kuulus inimene, keda ma intervjueerisin, oli Hendrik Sall-Saller ja meid kõiki ikka veel paelub küsimus. Kas siis jalgpall on parem kui seks? Aitäh sulle, et sa vaatasid Brigitte blogi esimest postitust ja juba järgmisel nädalal tuleb uus video. Teine video, kus mul on külas paljas porgand. Ja ütleme nii, et paljal porgandil on valik, kas ta vastab mu 5 väga julgele küsimusele või siis sööb midagi rõvedat. Täpsemalt juba järgmisel nädalal.